Алагиры районы фӕзындзӕн хъӕууонхӕдзарадон кооператив. Уый тыххӕй фехъусын кодта инвестицион проект «Алания продукт»-ы разамонӕг Цӕгӕраты Руслан. Проекты фӕлгӕты ӕмгуыст кӕндзысты цалдӕр фермерон хӕдзарады Зынцъар, Нузал, Ӕрхон ӕмӕ ӕндӕр хӕххон хъӕуты. Уналы та ныртӕккӕ аразынц ӕхсыры куыст кӕныны куыстуат. Йӕ алфамбылай фӕзындзӕн цалдӕр фермӕйы. Куыстуат араздзысты ирон цыхт. Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр цух сты хӕрзхъӕд цыхтӕй. Ныртӕккӕ уал цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Бӕстыхайӕн самадтой йӕ бындур. Ацы азы кӕронмӕ хъуамӕ куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уой. Кооперативӕн йӕ сӕйраг хӕс у районы фермерон хӕдзарадты рӕзтӕн баххуыс кӕнын. Алагиры район сӕ проектыл бакусынӕн уымӕн равзӕрстой ӕмӕ дзы ӕппӕты фылдӕр разынд кооперативмӕ бацӕуын кӕй бафӕндыд, ахӕмтӕ. Проекты руаджы фӕзындзӕн 30 кусӕн бынаты. Дарддӕр сӕ нымӕц хъуамӕ фӕфылдӕр уа. Проект аразджытӕ сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзхъӕд продукци уадзын. Ам цӕттӕ кӕнӕм проект, кӕцы нын кӕцыйы руаджы кӕндзыстӕм ам ирон цыхт. Ам алыварс адӕмимӕ ныхас кодтам, кӕмӕ ис, хъомтӕ чи дары, йӕ бон у, кӕмӕн амоны йӕ фадат, уыдонӕн хъӕууон хӕдзарады министрад дӕр ӕххуыс кӕны, цӕмӕй скӕной фермӕтӕ. Тынг дынджыртӕ нӕ уыдзысты, дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз сӕрмӕ хӕстӕг. Мӕ уыдонимӕ иумӕйагӕй кусдзыстӕм, уыдон кӕсдзысты фосмӕ, дуддзысты хсыр. Хсыр мах та йӕ ӕлхӕндзыстӕм ӕмӕ ам уже иумӕйагӕй кӕндзыстӕм ирон цыхт. Уый кӕнӕм уымӕн, цӕмӕй нӕ хохы кусын кӕмӕ цӕуы, уыдонӕн куысты фадат уа, стӕй нӕ фаг кӕны ӕртӕккӕ Ирыстоны дӕр ирон цыхт нӕ фаг кӕны, Уӕрӕсейы та уымӕй фылдӕр. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй алы ран дӕр ирон цыхт куыд ӕмбӕла, афтӕ адджын, мӕнӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ афтӕ ахстӕй куыд уа, ӕмӕ ууыл иумӕ кусӕм. Куыстуаты суткӕмӕ кусдзысты фондз тонны ӕхсыримӕ. Ныридӕгӕн ӕвзарынц фермӕтӕн стурвосы мыггаг. Проект ӕнтыстджынӕй баххӕст кӕнын къухы куы бафта, уӕд фидӕны фӕнд кӕнынц хъӕууонхӕдзарадон кооперативтӕ саразын нӕ республикӕйы иннӕ кӕмтты дӕр. Проектыл бакусыны фадат фӕзынд нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министрады гранты руаджы. Йӕ бӕрц у 12 милуан сомы, 8 милуан сомы та хи фӕрӕзтӕ сты. Цӕй тыххӕй аразӕм мӕнӕ ацы ӕхсыркусӕн цех, цӕмӕй цыдӕриддӕр хӕхбӕсты хъӕутӕй ӕмӕ фос дарынц, йӕ уыцы фосдарӕг адӕмӕн феххуыс кӕнӕм, цӕмӕй дзы куысты бынӕттӕ уа, куыст уа, мызд уа ӕмӕ дарддӕр адӕм хуыздӕр цӕрын райдайой нӕ хӕхбӕсты, йӕ уый тыххӕй кусӕм. Ацы цех арӕзт цӕуы грантовый поддержка кӕй хонынц уырыссагау, йӕ уый. Уырыссагауӕй зӕгъон, ис дзы цалдӕр къӕпхӕны. Фыццаг къӕпхӕн у начинающий фермер, дыккаг къӕпхӕн у семейный фермер, ӕртыккаг къӕпхӕн та у кооперация. Йӕ уыцы ӕртӕ программӕйы цӕуы поддержка Уырысы паддзахадӕй ӕмӕ нӕхи республикӕйы бюджетӕй дӕр. Ме уыцы программӕтӕм гӕсгӕ арӕзт цӕуы мӕнӕ ацы цех. Кусынц ыл лӕппутӕ, архайынц, мӕ у фыццаг проект.